«Я просто хочу бегчы». Такі надпіс легкаатлетка Крысціна Ціманоўская паказала на прэсавай канферэнцыі. We're running for freedom. And Belarus will be free. Фонд спартовай салідарнасці абвясціў маратон свабоды. Ён пройдзе з 7 па 16 жніўня. Масштабная международная благотворительная акция, которая напоминает всему миру о героизме белорусского народа, который не побоялся встать против режима. Все средства, которые мы соберем с этого марафона, они пойдут на поддержку и помощь политическим заключенным, спортсменам, которым необходима будет поддержка, финансовая помощь, помощь в оплате адвокатов, штрафов. У маратоне возьме ўдзел і спрынтер Крысціна Ціманоўская, навіна пра якую не сыходзіць з першых старонак сусветнай прэсы. Яна скрытыкавала беларускіх спартовых чыноўнікаў, пасля чаго яе знялі з алімпіяды і спрабавалі гвалтам вывесці ў Беларусь. Аднак Ціманоўская ўзняла шум і папрасіла палітычнага прытулку ў Польшчы. Вся эта ситуация началась после того, как Тимановскую по провластным и пропагандистским каналам прогнали. Там по ней такой разнос был серьезный, поэтому это был очень серьезный сигнал, что ей в Беларуси угрожает вообще опасность. Мои родители, смотря на все это, сделали такой вывод, что по возвращению домой меня либо будет ждать психиатрическая больница, либо тюрьма, потому что мы знаем, что такие ситуации уже случались у нас в стране, и поэтому моя бабушка, она позвонила мне и сказала, что, пожалуйста, не возвращайся в Беларусь, для тебя здесь небезопасно. Услед за Крысцінай Беларусь пакінуў і яе муж, таксама спартовец. Я боялся за то, что с помощью меня могут каким-то образом повлиять на Кристину, то есть оказать какое-то давление. Поэтому, чтобы этого избежать, я решил уехать. Міжнародны алімпійскі камітэт пачаў расследаванне прэсінгу на спартсменку. З алімпіяды загадалі з'ехаць двум трэнерам, якія ціснулі на яе. Я общался со многими спортсменами, понимаете, и практически от всех от них слышал одно и то же. На фоне вот этих событий, которые происходят в стране, невозможно спокойно сконцентрироваться на своей спортивной деятельности, на тренировках, на выступлениях, на соревнованиях. Поэтому, безусловно, сам фон уже был испорчен до поездки. Выпадкаў, калі спартоўцы адмаўляліся вяртацца з міжнародных спаборніцтваў дадому, ў гісторыі нямала. Першым савецкім невяртанцам з алімпіяды стаў у 1976 годзе 17гадовы скакун у ваду Сяргей Нямцанаў, які застаўся ў Манрэале. Савецкі Саюз заявіў, што Нямцанава выкралі. We're thinking that it's a typical kidnapping. У тым жа годзе не вярнуўся ў СССР пасля спаборніцтва ў Амстэрдаме шахматыст Віктор Карчны. У 79 падчас гастроляў засталіся ў Швайцарыі знакамітыя фігурысты Людміла Белавусава і Алег Пратапопаў, збягалі на захад іншыя спартоўцы. У паслясавецкія часы ў 2010 уцякла з Расіі бягуха Юлія Русанова, якая расказала аб праграме допінгу ў расійскай лёгкай атлетыцы. Беларуская спартоўка звярнулася на спаборніцтвах па палітычны прытулак упершыню. Пасля інцыдэнту з Ціманоўскай вырашылі не вяртацца з Нямеччыны лёгкаатлет Андрэй Краўчанка, які ўжо быў адсядзеў 10 сутак за ўдзел у пратэстах, і ягоная жонка мнагаборка Яна Максімова. То, что произошло с Кристиной Тимановской, я поняла, что все-таки мое руководство, оно не сможет меня защитить, если возникнут какие-то проблемы по поводу меня, потому что я, конечно, активно высказывалась в интернете. В принципе, все там знали мою позицию, и я думаю, что до меня бы тоже докопались. Таксама з краіны з'ехаў трэнер гандбольнага клубу «Віцязь» Канстанцін Якаўлеў. Раней ён адбыў 15 сутак, а клуб, які ён узначальваў, улады знялі з чэмпіянату Беларусі. Мне стало все понятно, что, ну, ребята хотят меня конкретно засадить, посадить в тюрьму, там, наказать, не знаю, что еще. Найчасцей з Беларусі з'язджаюць ва Ўкраіну. Там шмат грамадскіх арганізацый, якія дапамагаюць беларусам з рэлакейтам. На гэтым тыдні краіну ашаламіла здарэнне. Дырэктара беларускага дому ва Ўкраіне Віталя Шышова знайшлі павешаным у лесапаласе на мяжы Кіева. Ёсць пашкоджанні, зламаны нос. В салагубства я не веру, тут ніякіх сур'ёзных падстаў для гэтага няма. Вылучаюцца версіі і тое, што за гэтым можа стаяць расійская ФСБ і заходнія некія спецслужбы. Ну, але сапраўды першае, што прыходзіць у галаву, гэта Гэта беларускія спецслужбы. Сёння найбольш людзей эмігравала, палітычных эмігрантаў, менавіта ва Украіну па розных прычынах. Стварыць нейкі страх у асяроддзі беларускай дыаспары ва Украіне. У гэтым пэўная логіка, магчыма, ёсць. Даже без таких предварительной информации я бы сказал, что это, скорее всего, не есть самоубийство. Конечно, это может быть случайность, но то, что знаем точно, что сотрудники ФСБ России интегрировались как-то среди белорусской оппозиции в Украине. И сейчас мы слышим эту новость. Конечно, это означает, что мы направляем почти все наши ресурсы на расследование именно это убийство, если оно убийство. Я думаю, Лукашенко сейчас пытается копировать тактику господина Путина, который преследует своих врагов за границей. Это является явным знаком того, что Лукашенко чувствует, что ему это может сойти с рук, как это происходит в случае с Путиным. Конечно, против него будут введены новые санкции, в том числе со стороны Соединенных Штатов. Но я считаю, что Лукашенко думает, что он может пережить эти санкции и что наиболее явной и первостепенной угрозой для него являются успешные оппозиционные лидеры. Міграцыйны крызіс на беларуска-літоўскай мяжы выйшаў за межы двухбаковых адносінаў. Еўразвяз склікае 18 жніўня экстраную сустрэчу міністраў унутраных справаў для абмеркавання сітуацыі на мяжы з Беларуссю. У сеціва трапіла відэа, знятае з літоўскага верталёта, як групу нелегалаў суправаджае ведамасны аўтамабіль беларускіх спецслужбаў. Літва за тыдзень развярнула назад у Беларусь пад 1000 мігрантаў. Лукашенко загадаў іх не прымаць. С сегодняшнего дня ни одна нога на территории Беларуси сопредельной стороны, будь то с юга или запада, ступить не должна. Афіцыйныя каналы пачалі паказваць вернутых Літвой мігрантаў нібыта са слядамі збіцця і нават цвердзіць, што ёсць забіты. Доказаў не прыводзіцца. По Беларуси будет измерять ход действий другие авторитарные режимы. Если мы подаемся на шантаж Лукашенко, значит, Кремль то же самое может использовать в будущем. И в этом плане очень важно это понимать, какие это последствия, какой домино-эффект будет после этого. Ситуация с мигрантами, этот вызов, это отвлекающий маневр от того, что происходит внутри Беларуси. Беларусь рассчитывала, что Литва останется одна, она, значит, сама с собой вот с этим кризисом. Да? То есть это явный был расчет на попытку вызвать внутриполитический кризис. Главное, что останавливает эту игру, это то, что Европа уже начинает работать как единое целое, говорит, что это в целом мы рассматриваем как акт гибридной агрессии против всего Евросоюза. Европа и Литва не останется одна с этими проблемами. Это чрезвычайно важно, это ломает эту игру сразу. Пасля таго, як Польшча дала палітычны прытулак Крысціне Ціханоўскай, з'явіліся мігранты на мяжы з Польшчай. Узніклі праблемы і на латышскай мяжы. У Беларусі пачаўся суд над паплечнікамі Віктара Бабарыкі, сябрамі Каардынацыйнай рады Марыяй Калеснікавай і Максімам Знакам. Ім пагражае да 12 гадоў. В принципе, чем больше белорусские власти боятся какого-то человека, да, политического заключенного, активиста, политика, тем больше срок он получает. И это, опять же, говорит о какой-то слабости, да, о том страхе, который внушает Маша, который внушает Виктор Бабарика. Да, поэтому, видя эти сроки сейчас, да, конечно, скорее всего, срок будет довольно большой, да, возможно, он будет максимальным. На закрыты суд пусцілі дзяржаўныя медыі. На відэа, якое яны знялі, Марыя усміхаецца, танчыць, паказвае сардэчкі. В этот момент мне хочется ей тоже показать сердечко. И, конечно, я восхищаюсь ее поведением. Это, помните, была такая карикатура в первое время, когда заключенный в окно кричит в тюрьме: «Я требую моего адвоката, из соседнего окна я здесь». На лецішчы пад Менскам падчас святкавання Дня народзінаў узброеныя сілавікі затрымалі 15 чалавек. Сярод іх музыкаў, якія мінулым летам гралі на маршах. Міліцэйская прэс-служба заявіла, што затрымалі групу дудароў, якія нібыта каардынавалі пратэсты. На шасцярых пачалі крымінальныя справы. Але шалёная энергетыка тых маршаў і па сёння сілкуе надзею.